إلى شافعنا الرسول صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيدي البغدادي سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم نصمان المدني الخليفة بهم مولانا الشيخ محمد راشد بن عبد الله البنجري الشيخ محمد كسل أنوار بن حجي إسماعيل البنجري إلى شيخنا مربي رحنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني، خصوصا إلى روح قطب العلوم محمد بن محمد الغزالي، خصوصا إلى روح الشيخ إحسان محمد دهلان الجنبسي الكديري، وإلى روح مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحق علينا وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا الآخرة، وأن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية، ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وطول العمر إلى فوق المياه بصحة كاملة وعافية كاملة، وعلى كلمة الدين والإخلاص والصدق ولا يعذبنا ويهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا ويهم برحمتك جنة الفردوس بغير حساب على هذه النيات يا رب الأرباب، على كل ما نوى بصلاة الصالح. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب بدل بدين والدهر الدهر. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Halaman 34. Tujuh baris dari atas. Wa'lam annal hasada yuhayyiju khamsata asya'a. Ketahuilah olehmu, ujar Imam Ghazali, annal hasada, bahwa saja nangaran hasad, dengki, itu yuhayyiju, akan menimbulkan atau menggerakkan khamsata asya'a, 5 perkara yang timbul daripada sifat hasad, ujar Imam Ghazali, 5 macam. Nah ini kada baik berataan. Yang dasarnya kada baik. Hasad tuh kada baik, kalau timbulnya kada baik aja. Ahaduha, salah satu daripada nang 5 itu, satu adalah fasadut ta'ati, rusaknya taat ibadat nang sudah dikerjakannya. Jadi orang nih pak ibadat, tapi karena sifat hasad rusak ibadatnya tadi. Dan kasihan aja nih lah, ba'ama tengah malam bangun untuk puasa, tapi karena apa? Hancur ibadat gara-gara ada hasad di hati. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi di dalam sebuah hadis, al hasadu ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba. Hasad itu, ujar Nabi, ya'kulu, menghanguskan, memakan, mengasal katanya tuh ya'kulu. Sifat hasad di hati orang itu, yang hasad tuh, itu bisa menghanguskan, menghabiskan al-hasanati, akan kebaikan-kebaikan orang yang bersifat hasad tadi.
Kama ta'kulun narul hataba, sebagaimana menghabiskan atau menghanguskan, sebagaimana memakan pulang an-naru oleh api bakar, al-hataba akan kayu bakar. Kita membanam kayu, malikit kayu supaya dipamasak misalnya jadi habu. Nah maksudnya tuh kadada apa-apa lagi tah, habis jadi habu. Nah ini termasuk orang yang bangkrut karena telah di akhirat. Karena apa sebabnya? Diantaranya karena di hati ada sifat hasad. Nah tadi kayak apa sifat hasad? Hasad itu tadi melihat orang dapat nikmat supaya tapacul nikmat itu dari orang tersebut. Walau seorang kada dapat, tenang parah lagi tuh. Oleh misalnya nikmat itu adalah tapacul daripada inya supaya tak kalah inya pulang. Nah itu hasad nang kebiasaan. Nah tapi nang sampai tingkatannya sama nang kayak iblis. Ujar iblis, aku sudah kada masuk surga, Adam barang ku keluarkan juga supaya jangan masuk surga juga. Oh itu berarti kayak iblis kelak. Oleh misalnya karena Adam keluar daripada surga, aku nang masuk surga pulang. Itu hasad nang standar kalau ini kan. Napa tadi rahasianya hasad itu? Karena orang berarti kada percaya lawan takdir. Maksudnya Allah mentakdirkan seseorang itu mendapat nikmat, tapi inya kada senang melihat, sama dengan kada ridho lawan Allah Ta'ala menghendaki nikmat lawan orang tersebut. Kada ridho lawan takdir Allah. Maka takdir Allah itu dasar berlaku, kada kawa di tanggal-tanggal, kada kawa di halang-halangi sakampungan, menghalangi tatapai sampai wiritan kalau kita kalau aja kan aja. Napa wirid nang dibaca tuh? Wasani nang nomor 2 daripada 5 hasil daripada hasad tadi. Langkah baik tadi sifatnya. Nomor 2 pulang adalah fi'lul ma'asi wasyururi ala ma qala Wahb bin Munabbah rahimahullah. Ujar Imam Ghazali nang kedua nang timbul daripada sifat hasad tadi adalah mengerjakan maksiat dan kejahatan. Inya hasad itu maksiat, inya berbuat hasad itu kejahatan. Kan hanya tingkat hasad yang ada di hati itulah belum dikeluarkannya lagi kan. Ngapa ngejar inya kada ridho lawan ketentuan Tuhan. Jar Tuhan man lam yarda bi qada'i, siapa nang kada ridho dengan takdirku. Man lam yashkur ala ni'mati wa lam yasbir ala bala'i fal yakhruj tahta sama'i wal yatlub rabban siwaya. Apa aja tulah yang terjadi di muka bumi sampai daun yang jatuh ke muka bumi itu sabaratan atas izin dan takdir Allah Ta'ala. Ada kau dihiri-hiri bojong kena kebaikan seorang habis, kemudian bolong kena menggawe maksiat. Ala ma qala Wahb bin Munabbah rahimahullah, atas apa-apa yang telah mengatakan oleh Wahab bin Munabbah. Ngaran orang Wahab, anak Munabbah rahimahullah. Ujar Wahab bin Munabbah lil hasidi, bagi orang yang bersifat iri dengki. Nah kalau misalnya ada di diri kita nang kayak ini, nah kita seorang nama nantu akan menilai itu, ada kalau kita menilai orang lain. Lil hasidi tandanya salasu alamatin, ada 3 tanda. Kita nih bersifat hasad lawan kita tuh kadakah. Nah pertama tandanya yatamallaku idza syahida. Tamalluk atau yatamallaku itu cari muka. Tamalluk namanya. Jadi tamalluk ini memang sudah kada boleh berdahulu kan. Cari muka lawan manusia haram hukumnya.
Nang boleh itu cari muka lawan Allah, lawan Rasulullah, lawan paguruan, lawan kuitan, ayo. Lain pada itu jangan. Misal bawahan cari muka lawan atasan, tujuan supaya apa? Supaya diberinya ini itu duit dan sebagainya, atau supaya dinaikkan pangkat oleh atasan. Itu ngarannya tamalluk nang kada dibulihakan. Nah, tamallaqu idza syahida, inya bila berhadapan lawan nang dihirinya tadi luar biasa, kayak akrab benar bakawan. Tapi wa yaghtabu idza ghaba, ketika inya sudah tidak ada lagi di hadapan inya, menggibah lawan nang dihasapnya tadi. Hanyar berangkat buritnya, rupanya badodok bayi mbak, mau liar bakawan benar. Hanyar bulik bilang ada paling 5 dapak 10 dapak labaran udah ibak anu dah gibah. Nah jadi hati-hatilah kita berdua rame memandir orang kok, seorang bulik seorang pulang dipandirnya. Ya ada aja nang dipandir ada aja, maka rame. Itu tandanya dah. Tandanya yang pertama ya tamallaqu idza syahida, nomor 2 wa yaghtabu idza ghaba, yang ketiga wa yashmatu bil musibati idza nazalat. Wa yashmatu tertinggal wawnya berarti itulah. Itu nomor Bang, jadi tambahi wawnya. Kan nomor pertama ya tamallaqu idza syahida, nomor 2 wa yaghtabu idza ghaba, yang ketiga wa yashmatu tambahi wawnya bil musibah idza nazalat. Dan dia akan yashmatu, arti yashmatu itu yafrahu, senang. Bil musibah apabila nang dihasapnya, nang didengkinya tuh mendapat musibah, inya kapok liur jadi hapus. Idza asabat idza nazalat, maksudnya apabila dapat musibah nang dihasutnya tadi. Nya hasid nang tukang dengki lah, bila hasud nang didengki, atau maksud bila orang nang dihiriinya tuh dapat musibah, dapat bala, ujian, bencana, hapus lagi. Nah, itu tanda berarti orang nang ada di dalam hatinya sifat hasad. Nah, adapun orang nang kada bersifat hasad, bila kawan tuh dapat musibah, kasihan. Ulun jadi ulun tak uling mendengar. Kasihan jadi ulun. Harusnya kayak Allah, al-mu'min kal jasadil wahid. Al-mu'min bil mu'min kal jasadil wahid. Orang beriman dengan orang beriman lainnya itu seperti satu batang tubuh. Bilanya anggota tubuh sedikit bagian itu ada nang sakit, seawakan kada takarun guring. Kapalah aja nang sakit. Minumi obat sudah juga, tak apa sakit. Harinya pukul 4 sudah. Jangan kada kalah turun juga nah. Sampainya marah mata kita guring, siang tadi pulang kita guring. Karena orang beriman dengan beriman yang lainnya seperti satu batang tubuh. Bila saikung sakit, nang saikung merasakan. Nah itu orang berarti kada ada bersifat hasad di dalam hatinya. Nah tapi karena setiap nikmat pasti ada nang hasad. Likulli ni'matin hasidun. Setiap orang tuh dapat nikmat pasti aja ada nang kada katuju. Nah, cuman mudahan jangan kita tuh melihat orang dapat nikmat, kita senang aja, alhamdulillah. Semakin bertambah nikmat, alhamdulillah di orang. Malaran kada memikiran orang dahulu. Ujar ulun tadi bapak pandiran
Jerun ya kayak apa yuk kita nih. Ya kan diulahkan apa ya ada usaha kaya lah di kampung tuh. Nang jarulun kadada kita nih pambasuhan motor lawan sepeda motor kita nih kadada. Jadi nang mana kadada kegiatan ada kegiatan. Daripada kan hari bagi duit kan ya habis-habis saja juga. Lebih baik kita kembangkan. Kultu aku kata wahas buka ujar Imam Ghazali lah. Aku kata ujar Imam Ghazali wahas buka cukup engkau itu. Anallah Ta'ala bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala amarana memerintahkan kita bil isti'adzati dengan meminta perlindungan min syarril hasid daripada kejahatan orang yang sudah dengki. Jadi ingatlah dalam hatinya tuh ada sifat dengki. Kalau mengaluar, nah timbul kayaknya apakah nang digawinya tak? Ya alhamdulillah masih menyambati aja lah kita. Bursia sampai nang paulah macam-macam tak. Datang ke sini supaya minta gawiakan. Jadi sampai dahulu tuh lah Nabi Muhammad dah pernah Nabi Muhammad tuh dipaulah orang daripada hasad orang nang munafik, orang nang kafir Quraisy lawan Nabi itu. Sampai Nabi itu kada kakaruan entah maksudnya tuh kada apa ngarnya tuh bahasa kampungnya tuh maranyau. Ujar Nabi lawan bini sidin ikam anu sudah aku gilir sudah aku nih gilir ke mana pulang yuk kada ingat lagi. Kejadian murah teh. Lain mengalilo lain lah. Itu warna katutuhaan diri tak. Sampai aku nak makan ya. Hanya lu kuntung menyuap. Tapi karena mengalilo, padahal anak dia menyuapi, kenapa aku nih kada diberi makan aja? Ya. Mengalilo itu lain. Lawan orang nang murau. Kenapa Nabi tadi sampai nang kada ingat tadi giliran bini? Karena pernah dipaulah oleh orang-orang nang kada senang lawan Nabi. Sekalinya di dalam sumur tersebut ada boneka nang bercucuk dengan duri sebanyak 11 cucukan. Nah, ujar Jibril tatambanya Muhammad baca An-Nas lawan Al-Falaq. Al-Falaq baca, An-Nas baca. Nah, bismillah, anyar qul a'udzu birabbil falaq sabuteng tapaco. Min syarri ma khalaq 2. Wa min syarri ghasikin idza waqab 3. Wa min syarri nafasati fil 'uqad 4. Wa min syarri hasidin idza hasad 5 kada 5 ayat tapacul 5 tinggal An-Nas nang 6 lagi kita jumlahnya 11. Nah jadi dahulu biasa orang berucap telah waktu guru kita sekompol atau pernah juga karena dikirim orang macam-macam ya sini. Jadi ada yang berucap kita rantau juga kana juga kah guru tuh jar ulun Nabi Muhammad haja kana. Nah berarti sudah musyahadah mengikut mutabah lawan Nabi pintangan dapat bala kana juga. Nah, jadi kadang nang mutabah tuh liwat nikmat sembahyang puasa dan sebagainya kada sampai musibah nang diujiakan dah itu tetap mengingat Nabi Muhammad. Oh ini pilih bahari disatil Allah Ta'ala lawan aku pulang bahasa tinggal ingat kadakah bahwa ini pilih bahari juga. Nah, kalau misalnya contoh karena ada anak nang kada bakti lawan kuitan, oh ini zaman Nabi Nuh lah nang kisahkan an kada maasi lawan abah jana abah ayo nak cepat babuat nak jarkan an kada ulun ke atas gunung situ nanya kada betah kebanjiran juga ya nang ngaran banyu hujan titik 44 malam kada betah habis gunung nama aja karam mati juga. Oh ini kuitan kada masih na anak liwar alimnya nang kuitan kada masih oh Nabi Ibrahim lah. Oh ini nang bini kada pasian nang laki liwaram solehnya oh kaganangan Nabi Ayub. Pokoknya barataan nang kisah kita nang alam ini barataan ada film bahari. Cuman kita aja lagi pengetahuannya tuh adakah mendengar kadakah. Bila sudah mendengar karena kawakah marasuk lawan kita kadakah. Bila kau marasuk, nah ini nang kata-katanya di dalam surat Sajadah tuh. Wa ja'alna minhum ma'imatan yahduna bi amrina lama
sabaru wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Kenapa jadi kami jadikan imam seseorang itu ikutan orang baik? Karena ini ketika mendapat musibah sabar. Dan jadi tahan. Di mana ada ujian? Ulun kadang melihat orang tuh rajin lah yang ngaran medsos wahina tuh, ya Allah, mudahan sehat umur, sehat badan, panjang umur, murah rezeki, dihindarkan dari segala bala musibah. Umah jalur nyamannya hidup. Umur panjang, sehat badan, rezeki banyak, kadada apa-apanya hidup. Kenyamanan itu. Anak mau ngomong sakadawa ini kalau sariki orang. Ini bala kadada, malahan kayak itu nang hati-hati itulah. Malu ya, misalnya umur panjang, awak sehat aja, talinga waras, mata manjanak aja, bapandir mandang anu bangkat, orang bapandir mandangar aja, bapandir lantas saja, kacang kawah aja mangicak lah gitu. Penyakit kadada, bahiraan kada, duit banyak, hendak apa aja kawa. Oh itu hati-hati. Kalau nang lanjuran entah. Sementara maksiat jalan terus. Hati-hati itu. Jadi maksudnya mintalah berarti ujian kada juga. Maka kan nang kaitu Allah lah. Asyaddul bala al anbiya summal auliya summal amsal fal amsal. Paling banyak ujian tuh nabi-nabi. Jadi nang menhandak bahi hitungan tuh lah, nang mana paling banyak ujian yo nabi, sampai nang paling tinggi, nang paling banyak itu adalah Nabi Muhammad. Mbeh tupang siapa kayaknya? Summal auliya, hanyar wali-wali. Makanya aja guru dulu kata-katanya nang ngaran wali kutub itu jasiden manjama'a bainal ilmi wal amal wal balwa. Wali kutub tuh itu orangnya mana sudah alim, pak amal, bala menyerapot. Kutub tuh kan jadi hendak aja pang jadi wali kutub dapat bala musibah sedikit saja kan hapon. Jangan harap. Nah limbah wali-wali pang hanyar fal amsal summal amsal summal amsal fal amsal. Hanyar mimiripan. Wali itu kada pang, cuman kayak wali orangnya soleh. Nah pang bilanya hendak apa aja cepat benar kabulnya tuh. Orang soleh. Malahannya nah ini nah garing kada, rezeki lancar aja, kan sekalinya hendak apa aja dapat, oh sekalinya lanjuran dari Allah. Hati-hati itu. Ujar sirin apa? Wa hasbuka annallaha ta'ala amarana bil isti'adah min syarril hasid. Kita berlindung kepada Allah Ta'ala daripada syarril hasid, jahatnya orang yang sudah berbuat hasad. Yang sudah mengawar ya Pak. Faqala subhanahu wa ta'ala, maka berfirman Allah subhanahu, ujar Tuhan apa? Wa min syarri hasidin idza hasad. Surat Al-Falaq ayat 5 yang terakhir tadilah. Nah, apa kata-kata asalnya? Qul a'udzu birabbil falaq. Aku berlindung dengan Allah yang mempunyai Al-Falaq. Hanya terakhir apa? Wa min syarri hasidin idza hasad. Kita berlindung kepada Allah daripada jahatnya orang yang hasad apabila ia sudah berbuat hasad. Oh, dipikirkannya kita tuh. Kama amarana bil isti'adah, sebagaimana Tuhan memerintahkan kita dengan minta perlindungan min syarri syaitani was-sahiri, daripada jahatnya syaitan dan jahatnya tukang sihir. Nah, jadi tukang sihir itu memang ada. Zaman Nabi Sulaiman sudah ada. Zaman Nabi Musa sudah ada tukang sihir. Nah, makanya di zaman Nabi Musa itulah karena merebak tukang sihir, itu nang diturunkan Allah Ta'ala kepada Nabi Musa itu mukjizatnya adalah tongkat berubah menjadi ular, mirip kayak sihir, padahal kada, tapi mukjizat ini. Jadi tongkat-tongkat nang bahari nang tadahulu nang dilimpar jadi ular tuh kan ularnya halus-halus. Di Nabi Musa ularnya ganal bener, habislah ular nang halus tadi dimakan oleh ular Nabi Musa. Kayak model sihir.
Ada aja lah seher tuh lagi, ada aja lagi. Siapa nang malah jari? Syaitan. Fandur maka perhatikan kam berapa banyak lahu baginya minasyarri bagi orang yang hasad daripada kejahatan yang diperbuatnya wal fitnati dan fitnah hatta sampai anzalahu manzilata syaitani wasahiri Allah menempatkan posisi nang hasad itu orang nang hasad itu seperti tempat orang seperti syaitan lawan tukang sihir. Kalau jahat bener tuh. Tuhan ini kada lain pada syaitan ini. Satu partai lawan syaitan lawan tukang sihir. Hanya kami misal partai itu, partai syaitan lawan partai tukang sihir. Hatta sehingga an la musta'ana tidak ada bahwa dimintai pertolongan alaihi atas tukang hasad tadi, wala musta'ada tidak dimintai perlindungan illa billahi rabbil alamin kecuali dengan Allah Subhanahu wa taala rabbil alamin Tuhan seluruh alam. Nah, jadi hendak berlindunglah kepada Allah. Nah, perlindungan kita tuh baca hizib, baca wirid. Hizib tuh malindung lah. Apalagi ngarnya hizib sakran. Handap aja hizib sakran tuh. Cuman jar guru bangil tuh dia lawan guru sekompol tuh lah. Jar siden jangan dibacai hizib sakran. Jar guru bangil nehnya guru bangilnya orangnya liwar kada panyarikannya. Ih aja tuh. Kalau bisa mengaulah kada lawan anak bisa menyoroh kada sampai-sampai nasihat sidin lawan guru sekompol tuh waktu mengaji di bangil jangan dibacai lagi hizib sakran. Kenapa alasannya? Lamun ikam tuh sidin membaca hizib sakran orang kayak nama paulah tabulik lawan orangnya nama paulah kasihan orangnya biar sampai lengkap sandang sakitnya asal jangan tabulik lawan orang tuh ada kita kada ya kalau ini siapa nama paulah mudahan tabulik gak ada sebenarnya juga kita nih kurang lebih aja ngarnya orang bahari kada salafus saleh bahari teh orang tujarlah si orang ini nah orang saleh ini nah si din tujar hendak di nengaran orang hasid tuh kan macam-macam diandaki ini papaci hendak turun pada rumah kama sigit kebiasaan si din bila turun tuh jalan lawang situ nah anda kiai na susun papaci nang curing-curing supaya bila tajejak luka. Kan sakalnya si din tujar turun tadi hendak ada lawang jalan situ. Babaya turun tujar malihat ini papaci malihat susunan itu. Mun ku jejak luka. Kayak paam jar si din mun kada ku jejak nang maandaki papaci itu sakit hati kana napa inya luput. Maksudnya tuh mun aku lawang sini turun karena berarti kan tak jejak papaci. Baik aku jalan sini biar tak jejak papaci asal nang hasib tuh senang. Mana kayak itu sadang. Maksudnya apa? Kan orang hasib ini berpikir sama laman pangnya malahan kada guring. Malahan nang di hasib nang dihiri itu apa? Karuh aja. Kalau nang mahasib ini nang berpikir benar kayak apa yuk? Kita pikirkan nama ini lah. Supaya ini turun di masjid, turun di rumah, arah ke masjid supaya celaka kayak apa? Dipikirkannya kada guring. Menyusun karena jam 3 malam. Bila turun karena sidin tak jejak papaci. Kalau ada guring kan, orang nang dihiri yang guring benar. Mengaruh benar babai turun. Jadi sidin lamun aku kada menjajak papaci ini, kasihan nang kada guringan sama laman menyusun karena sakit hatinya. Ujajak aja sidin. Itu ada memang salafus saleh bahari itu. Asal puas bukan kamu nggak aja. Nabi itulah waktu di Taif dan terancak bagi saya itu jakanya Nabi itu membalas, berhak Nabi membalas. Dan memang ada yang mendukung melawan siapa malaikat sabulan kada tanggung lagi kada manusia lagi. Tapi jar Nabi apa? Aduh sagen. Jar hak. Mengguring ampihnya. Apa yang mamandir kita apa ada? Merugikan harta kada. Martabat derajat kita kada juga. Malahan orang tua lah ya kalau kayak dupa kayak garuk tuh semakin dibakar semakin harum. Jadi sebenarnya orang tuh membuli menggibah macam-macam sebenarnya orang tuh menimbulkan
karisma orang benar ya. Nomor 3. Wasali sunang nomor 3 daripada nang 5 tadi lah. Daripada timbul sifat hasad tu at-ta'abu wal hammu min ghairi faidatin. Nomor 3 nang timbul daripada sifat hasad adalah at-ta'ab. Ta'ab tu kauyuhan. Ya uyuh kalau teh tengah malam berpikir nang kada baguguringan, orang nang dihiri maka guring benar. Harinya dingin-dingin pulang. Wal hammu sadih pulang. Maksud ham tuh memikirkan pokoknya fokus pikirnya tuh hingga hendak ma'aniaya nang dihiri tah min gairi faidatin nang sebenarnya itu kada ada faidah sama sekali. Bagadang kada ada faidah, berpikir kada berfaidah. Bal ma'adzalika bahkan ketika inya memperbuat itu wizrun wa ma'siyatun, ada dosa, ada maksiat. Kan gara-garanya tuh timbul pampirnya dosa maksiat, mencelakai orang. Contohnya siapa? Contohnya si iblis dah. Inya kan ada ulahan apa-apa lagi selain berpikir kayak apa supaya anak Adam ini masuk neraka. Maka dasar kada ada gawian apa-apanya tuh lah. Kegiatan apa kada ada, nya tuh santai kada ada nang ada gawiannya tugasnya butuhnya jakat di KTP toh. Misal siapa ngaran iblis tanpa tanggal lahirnya saanok misalnya tuh. Nah, apa pekerjaannya menggoda anak Adam itu aja. Kalau ada gawian lain kenapa mambil lupa anu kada ada. Oleh buhuma kada ada juga. Nang ada apa? Menggoda anak Adam sebanyak-banyaknya masuk neraka. Itu aja gawian. Lain pada itu kada ada. Uyuh lah, uyuh ini. Makanya kan bila kita tuh sampai karena bulan Dzulhijjah kan bertemu dengan Muharram kala, akhir tahun kala, ada inya membaca doa. Nah, disitulah iblis ujar ulama nang kasyaf. Ujar iblis napa satahunan uyuh aku menggodainya supaya berbuat maksiat, tagawi maksiat, tapi pada akhir tahunnya berdoa habislah dosa-dosanya. Napa kata-katanya uyuhnya jadi orang hasad itu memang uyuh lah. Berpikir nyata uyuhnya. Kasih itu kamari pulang mencari kawan supaya menghiri pulang. Diprovokasi orang supaya kada katujuan sinya tah. Kan kada tahu tu'izzu man tasya wa tuzillu man tasya. Siapa nang memuliakan seseorang itu Allah, siapa nang menghinakan Allah ya. Lamun orang tu dikehendaki Allah taala mulia, biar dihinakan tetap mulia. Bal ma'adzalika wizrun wa ma'siyatun kama qala Ibnu Sammaki, sebagaimana berkata Ibnu Sammak rahimahullah. Ujar Sidin, lam ara zaliman asbaha bil mazlumi minal hasidi. Tidak pernah Sidin aku melihat zaliman pelaku nang berbuat zalim tuh. Asbaha nang menyerupai bil mazlumi dengan nang dizalimi, seperti penjahat minal hasid daripada orang nang hasad. Padahal seorang tuh sifat hasad lah. Kan inya tadi lapah, inya uyuh, inya berpikir macam-macam usahanya. Kayak orang terzalimi. Sementara nang dihasidnya, nang dihiriinya, orangnya guring aja, rana santai aja. Kada ada uyuh apa-apanya. Kada ada jadi artinya orang-orang nang kulihat nang menzalim seperti terzalimi. Seperti orang nang bersifat hasad. Nafsun daimun, diri hina, wa aqlun haimun, akalnya kebingungan, wa gamun lazimun, dan kaduka citaan nang lazim nang pasti itu. Gara-gara bersifat hasad tadi. Nah, jadi mun hendak tahu orang hasad itu apa? Sadih terus. Nah, iya jar guru bahari kayak di karokot bidawang 1000. Hati tah, dada tah. Warabi'u nomor 4.
Di antara yang timbul daripada sifat hasad adalah amal qalbi, ama al qalbi, buta hatinya tah, hatta la yakadu yafhamu hukman min ahkamillahi azza wa jalla. Hampir-hampir hatinya itu kada kawa lagi memfaham hukman, satu hukum daripada hukum-hukum Allah azza wa jalla. Bila belajar itu maksudnya kada mau dapat, kada mau pendapatan babel gara-gara ada sifat hasad di hati, kada mau terbuka gitu. Falaqad qala Sufyanus Tsauri rahimahullahu taala, maka sungguh berkata Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah, alaika bituli samti, ujar sidin lah, ini lain yang kita bahas Bang, cuman permulaannya. Alaika lazimi olehmu bituli samti, dengan panjang atau banyak berdiam. Pandiam, ada tapi berpandir. Nah, itu jawabannya tamlikil wara'a, engkau akan menguasai, memiliki sifat wara'. Gara-gara apa? Gara-gara tawa berdiam. Wala takun harisan 'alad dunya, dan janganlah engkau menjadi orang yang haris, rakus 'alad dunya, atas dunia. Takun hafizan, niscaya engkau akan memelihara. Wala takun ta'anan tanju min alsunin nasi, dan janganlah engkau itu menjadi orang yang ta'anan, mencari-cari aib orang lain. Nah, tanju min alsunin nasi, engkau akan selamat daripada lisan-lisan manusia yang menggibahnya. Yang terakhir, wala takun hasidan, janganlah kamu bersifat hasid, hisik, hiri, dengki. Takun sari al-fahmi, bila kada bersifat hiri maka akan sari al-fahmi, paham ilmu itu mudah. Dan jadi dasarlah orang yang kada pambabal itu kada ada sifat hasad. Satu mat dapat ilmu dapat. Ini kada bila sifat hasad ada di hati, iya pambabal kada. Wal khamisu nang nomor 5, al hirmanu wal khidlanu, yaitu hirman wal khidlan. Apa arti hirman? Tertegah mendapat kebaikan, hirman itulah. Apa ini? Hah? Ngaran nggih, Pak? Kita semua biasa. Dasar kada baik, ngaran hirman kada baik. Nyajar Nabi bilang ngaran itu kada baik, maknanya ubah aja Nabi. Ini pengertian. Ada di dalam kitab apa sama Sabilal kala. Ada. Wal khidlan, dan mendapat kerugian, kehinaan. Wala yakadu yadhfaru bi muradin, dan hampir-hampirnya tidak lagi mendapat bahagian, kebaikan maksudnya bi muradin dengan tujuan, wa yunsaru, dan akan ditolong ala aduin, atas musuh. Ada ditolongi lagi bila bersifat hasad atas musuhnya, kama qala Hatim al-Asam rahimahullah, sebagaimana perkataan Hatim al-Asam rahimahullah. Hatim bin Alwan al-Asam, ngaran sidin Hatim anak Alwan tapi gelarnya al-Asam. Napa? Tuli. Sudah beberapa kali dijelaskan tuh sidin, padahal pura-pura tuli, mun tuli bujur kada, tapi pura-pura tuli. Kayak bulut tuhnya pura-pura tuli karena hendak mendapat duit. Apa maksudnya? Acting aja tah. Tapi jar bulat tuh biasanya berpakaian jas, ya kalanya berpakaian rapi, itu menyinggung, menyindir, nang rancak berpakaian jas, nang bila urusan lain kada mendengar. Tapi bila urusan duit, bah mendengar. Urusan bibinian mendengar benar. Nah, itu maksudnya. Ujar Hatim al-Asam rahimahullah, ad-daghinu gairu dinin. Ad-daghinu, orang nang pandengki, orang nang bersifat dengki,
ghairu dinin, orangnya itu kada berisi agama berarti. Keluar sakalinya. Kenapa? Karena dicap Allah Ta'ala kada ridho lawan ketentuan Allah. Ngasihan aja lah. Dosa iblis kelihatan. Dosanya Qabil yaitu wal aibu ghairu abidin, dan orang nang aib pencela itu ghairu abidin, dicap orang kada pa ibadat. Wan namamu ghairu makmunin, orang nang katuju adu domba madu asah kata-kata orang itu kada bersifat dipercaya. Ulun nilah mun hendak mamandir ini tak adu julun ulun kada jadi. Jangankan nang itu tuh lah, kakanakan tuh ulun lihat berokok no. Buan kita juga anyar kelas 3 SD apa anu no. Tuh di pos tuh. Benar orangnya rata. Biar mengeluarkan kokosnya tuh. Jika ulun aduakan lalu abahnya julun nyata dipukuli abahnya. Kada hendak ulun aduakan. Jadi paling ulun kiau atau ulun bawa berokok gitu julun. Ada guru aja. Ada juga nama aku. Si anu guru baru kok jar on kiau juga aku lah. Kan baru kok saya sapannya guru aja. Ada juga nang kayak itu. Adalah sampai kakuitannya kan ada paling ulun ancam ikamnya jual mung kata nabakam di hukuman nabakam. Ulun mangibit kada, mangnyarigi kada. Lalu pada itu. Kanoman lagi kehalusan awak baru ku bener udah. Ulun gue jadi itu teh ada nak. Ulun saya sapan aja jar. Inya jalun saya sapan nih, baru ketika kadang jong kadinya kayak itu bang, tunggu isapan karena kalau warakannya kalau mengajar ulun kagak dengan namam itu nah, mun ulun aduakan jalun ini bersifat namam karena kecuali ulun diperintahkan abahnya jaga inya bila melihat nang kada baik laporan aku, nah itu berarti berhak kita. Ulun kagak nangan di kapal Nabi Nuh tuh kan ada kisah kucing lawan anjing. Jadi di kapal Nabi Nuh tuh kan tadi banjir besar, bilanya kada berbuat di kapal Nabi Nuh sampai binatang pun karena matian dia tah. Nah, masuk itu berbuat karena binatang di apa? Di tingkat berapa kan itu binatang ini nang tingkat berapa nang Malata Marayak di mana andakannya. Sampai jar di situ karena tatatai antara kurungan kucing lawan kurungan anjing. Ya balitan aja kada nang dinding nang anu kada betutup kada. Tapi pasan Nabi Nuh tuh jar selama di kapal itu 6 bulan kalau nih jar Nabi Nuh jangan berhubungan badan lah binatang sampai manusia nih dia pasannya apalagi binatang kan cepat beranak tah manusia 9 bulan makalah nanya beranak kain aja Nabi Nuh mau ikam sasar beranak karena basasak kapalnya tinggalan hibak karena kan akun sekalinya napa kucing ini kan tatatai anjing tadi rupanya mah lihat anjing dia lawan bininya main mah kucing mencicing muka kemana lawan Nabi Nuh balapan wahai Nabi Nuh tuh anjing main didatangi Nabi Nuh tapi sudah selesai ujurah anjing jar Nabi Nuh kadede jar anjing tadinya mengaku ibak panjera yang ngaran tatataya pulang main pulang inya 2 kali mancicing pulang kucing mah baran pulang lawan Nabi Nuh 2 kali mendatangi ada betamon pulang sampai jana Nabi Nuh sekali aja lagi nah lamun ikam dasar manggawi ikam terbukti kayaknya pasai sekali nang ketiga kalinya waktu jima tadi antara anjing bini lawan lakinya tadi rupanya berikit sperma itu menjadi lengket menjadi kayak lem aja gitu kan aku berpisah lagi datang pulang kucing lawan Nabi Nuh tuh ya perhatiannya didatangi Nabi Nuh ada kok berpisah lagi antar bukti ada mengarambutin Nabi nah jar Nabi Nuh hantar bukti kalak. Nah cuman si anjing itu jarlah berucap saat itu jar anjing kucing ikam ini nang tukang aduakan aku kusumpahi jar anjing ikam kucingnya kada bakalan ikam kawin lawan binikam kecuali orang tahuan ikam hendak kawin lawan binikam inang mangiong dia jar tahu kita hendak berbini kucing itu memang kejadian di zaman di kapal Nabi Nuh jadi nang pelajaran kita apa jangan adu-aduakan. Nah kalau kita tuh kada disuruh ma'adua kan kecuali ditugaskan enggak nah apalagi jalulan lah nih lah jalan jangan kisahkan kesini mau dikisahkan samakin anu nih memanas-manasi
malangat-langanti bahasanya ini mau ngumpor-ngumpuri, jangan dikisahkan. Pada liwar tahu misalnya, liwar mendengar, coba jangan disahkan, mun caga dikisahkan makin badauran makin ya nih. Apalagi kisah laki bini semalam tuh ya kan. Ngapa aja berjual budak di pasar? Kenapa ini cacat ya kadada, awaknya sempurna, sihat walafiat, kurang sabilah jari jika dada. Oh sekalinya sebuting ya penyakitnya apa? Katuju adu domba. Ujar nang manukar bae nang adu domba tuh tihang mun orangnya segar bugar aja tuh kalau jadi bawa begawe tukareha. Labar juga babaya di tukare hanyar sehari di rumah patuanan sudah dimainakannya adu dombanya. Jadi jarnangnya berucap lawan nang siapa? Lawan bininya, bini patuanan tuh. Ini tuan putri kalau nih. Tuan putri. Tahulah itu tuan laki anak bini pulang ya. Padahal mana ada gara-gara listrik jurah aja jarun. Luan beler lah. Ini habis bibinian sarik badatan nang lakinya. Ujar kada percaya lagi nu lalakian mun kayak tulisannya jarun. Kayak nang badataan. Ulun biasa kayak itulah, ada tuan guru kawin bibini pulang. Maka galuh bini di rumah nih. Nah, jar ulun tak palit-palit. Ulun biasa cacat kada aja ulun nih. Iya, samantara ngarannya aja tuan guru. Jadi jarnang budak tadi pulang tuh lah lawan sinang laki itu pulang kepatuan itu. Jadi jarnang nang bini lawan mana tuh? Itu nah anak membunuh ikam. Bini ikam tuh tahu lah anak membunuh ikam. Ya kan apa tadi kisahnya? Ikam pun kada percaya aja nak lihat malam ini membawa lading kena ke kamar masuk. Rupanya sebelumnya tadi nang bini tadi dipandiri sudah lamun tuan laki itu supaya jangan babini pulang. Nah potong rambutnya. Ini lawan lading, nah aku sediakan ladingnya kayaknya kita kaulah supaya ini kada kawa kalain hati. Nah hakun nang bini tadi mendengar karampotnya namam tadi babaya malam diambilnya lading besang lading masuk ke kamar nang laki pura-pura guring malihat nang bini ikutan lading langsung dikacak lagi lading nang bini tadi langsung dibunuh akan laki lading tadi. Matilah nang bini, kemudian mintuha atau kuitan bini tadi pulang masuk melihat bagaluan, mati nang bini tadi, nang mintuha pulang marabuti lading lawan bilaki tadi, mati pulang nang laki. Datang kurang marwai sekongnya pampingnya babu bunuhan. Nah apa masalahnya? Saikong budak tuh teh, nang bersifat adu domba, adu wasah, namam, habis nang lain babunuhan. Nah, jadi hati-hati bener. Mun kawa kisah tuh mun kada usah dikisahin kada usaha. Kasihan badauran. Jangan dianjur atar dah. Kalau namam kita itu dosa besar aja Allah Taala dan Nabi Muhammad. Kemudian akan datang wal hasudu ghairu mansurin. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin al-amin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahli nar nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tadhhab barakati 'ulumihim 'anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin.